lo uanga ngala mai, whaia ia lau whaawhetai, lo uali I o lo ole moe, ua nā tau si a te oe. Ala mai ma whaasanga, I whe au ua tōwhia mai, Ia au na ia Yesu, ua maua I lo file mu. Ua au maia Yesu, e momo e file mu, ana pele ole nei, ua maua I le nei lelei. Lo uali I ua whaawhetai, I lo tau si pea mai, Ia tu mau e whaamamau, o lo tau si a te au. Ala mai ma whaasanga, I whe au ua tōwhia mai, Ia au na ia Yesu, ua maua I lo ufile mu. Ia oe lo mātou matai, lo mātou tamā, le atua Abrahamo, le atua Isaako, le atua Iakopo, la ei oi le vi inga I o manese, le atua oe o lo utalita I o Saloma, o I o lo ufile mu, I o irae au maile nei tae au fau mo I mātou, ma le tae au mātango fie, Ia mātou ia ili whasoina o lautala le leile nei tae au anga le maila au fio pa I maila au fio. I uatu mea uma I lo vi inga I o rafa malolonga, ele o liu oe I o atona I o hello e matautia oe, Ia mātou tatalo le nei tae au, Ia matua ta lepe ina ngā luenga whaasala veia leo lo leanga. Sau mai le mene I le mana o lo toto Ia I lo manuia le li I. Fuanga lo ainga le nei tae au, unu masao le li I mea uma. I umea uma I lo vi inga ta male alo male nganga pa I o Yesu. Amene, amene, ma amene. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Ia, anga le tae au, whatala watu tātou, ainga le suafa manualo Yesu, ke risolo tātou ali I malo tātou whaola. Whatala wa upenga ta whailangi le anga emeisio tātou ainga. Whatala wa lau fionga so alo, malo le soifua I lau fionga le. Hallelujah. Tai whaia onga, vi ia le li, ia le anga le leima le pa, ia le atua I le neiva enga o le tae au, whamanu ia atu le atua fo tapena ina o le whanau ma le ainga. Au wati utia ma whaiba uli masao lo tae au. Whamanu ia atu le atua I, ia watu lana whamarolonga mo oe, ia manu ia lau onga le nei tae au, nei whanau kalfo, talofa, Australia. Hallelujah, tene o le wallaby, ia ele ngata fo ile o le kangaroo, vi ia le atua, talofa ma le losa kuresa, tititi lea mai, aloha Hawaii, talofa ile motu, hallelujah, o fianga, ma le motu numero tasi, ile Pasifika, ile aule lei o tene o le Waikiki Beach, Hallelujah, ia vi ia esili al aurelei ole fa na wale atua usua il tatalo. Hallelujah, fa tai fai tatalo le nei tai ao. Aga le ia tu le atua mo o tauti na o anga mai mi ia le li. Fa manu ia le tupa. Malosi. Ia le li. Mai le pulea. Hallelujah, que nesse nome já o faz frulima. Al foi pule luas ful fai fa pe mai.
Ona ia awina atu lea o na uso. Ona lato wo ai lea. Wana whai atu fo i ate i lato. Aua nei o tau femi sa i le ala. Aua nei tau femi sa i le ala. Ia le li, mana ia po ile fe aue. E mo i tātou fo le i tae au. Tālo whaalo utua fine. Tua sivi. Aleluia. O a mai oile nei tae au. Ia le teine o Clandine ia po o. Ile i tu i sifo au kilani ni usila. Aleluia. Tālo pato i lau sunga ale. Aleluia. Ale matua whaiva. Mulianga vi ale li. Praise God. O a mai nei. Waingon tae apa muli atu le tua. Fatalofa atu fo ili sunga ili angi utau. Ia le li talofa lava vi ia le tua. Malol soifua. Tilo nae mowale manuia mole malosi mai le li. Tilo ala fia male ni tae au. Ia fa manuia le tua le ni tae au. I tutu mwhai mga aluenga fia ngai male o. Fisa talava Global Kingdom. Hallelujah. Vi ia le li. O le ute i le tala le a. Awane i tau femi sa i le ala. Ngiu tato ia i le ala, e te le ala o tato ui ai, so se ala. Ala mai fo i lisi tangata. Fai fuanga ale ainga. Ale ainga ona o polo kalame o se whaalawe lave. Pole malanga le maliu male oti. Ia le tu e whaapena. Ia tūlanga e whianga i lea taimi, ma lea taimi po ngā ruenga fo i o anga ia tu ai. A o iei se me o whaafatu uru pe whaafati a tā mai lo fina ngalo sheina tā laufa lau. Hallelujah. Whai mai o se wha i o na uso. O mai o. Wafo i le woilo ele awali o i o se wha lato uso. Le ufa ali e i o se wha. Wa matu wa te i le awali i sole. O ka se me wa ave le atua sole kako uso ko ua i sole. Aiva ai a tātou esel tātou mātitiva. Ai se iwa ai a te i tātou maltu langa o tātou o i ai ali. O ka se whaamanu yanga le nei tamai titieli. O le lonas fulu tasi nei o le whanau. Ua sa o ale whai o tātou ta mao mea mo ia e tātou witai. Ua sa o ale whai o ia e ta i tai tātou a inga a e esel tātou. Fefe eso le o la ngona yo le uso ma foi o te i le fa pe mai yo e yo se fa lunga ai kupito o es mo le nei a wona jo ia se tangata ai kupito tono le fale nei yo watuli ese ai fa ali lo ia yo no so matangi ya we yo se fa tito manuia lau malanga i lunga le ala. Alo whaato sa watu le mano le totol tamai. Ma moe lunga le ala o whiagai o ele uso au no manga wenga. Alo whatele. Hallelujah. Praise God. Le vai maa li e louta e au. I ia le li. Leu whaatu Iosefa. O ese. Tala noa lo. O Iosefa. O te i le uso. O le mela le manatu ia Iosefa ia laina whape atu Iosefa. Ao mai na o. Aua tau te whemisa i lunga lala. Se te whalonga. Ona ia awina atu lea ona uso. Wa lato wo. Ona lato wo ai lea. Wana whai atu fo i ate i lato. Aua ne i to o tau whemisa i le ala. Ia le li. Wailoa le e Iosefa le la ngona. Hallelujah. Ia, aftai ani moana foa. Talofa le angai mai. Wailoa le Iosefa le la ngona le ia lato la tau fetu ua ifa. La fetu na ipo. Ai lea na amatale a bengo Iosefa tongi i le ana. Fasi Iosefa toso mai le ofu. Ioesaei le ofu. Tongi i lalo le o le pu o mea umane i le o mafau fau i a Iosefa
e to e fasia i lātou i o lātou mawhauwhaunga mō lātou winga mō langa matanga, pe atu mau pea i le matanga. A leu tauna i eise wha moe moe ola o lātou wa aino lātou so still alive. Olo i eile ola. Tauna o mas tala fia lo lātou ta mā. Hallelujah. A langona lena ia Iosefa o to e wha malosi ia Iosefa ilo na uso. O mai na o. O a mea na tutupu si alilei pen ta alofa. Aua ne ito ia le waa. A ia o fia. Whai lo tātou tamā. O lea wa ufa atali atu. O lea wa ufa atali atu. O mai e o ma mea kariota ia. Sol fanua ia. Ia o mea uma ia e uta mai eita maiti mawhawhine. Ia atoa ma o tō mea tō te anga i mai. Saunia e lea tua le mea nei. E a mata ila na whaarotanga. Ne upulea lea tua nwha ia apero amo e no nofo lau whanau le nu ese. But there is a time they became a slave. They become a slave. Ni oe. E whaima polonga i le nu ese. A o le nu fo ila tō te nofo ai. Hallelujah. The nation that they stay. Hallelujah. O te whaasala i a te ilato. Ia lele. Maoni a le atua. Na o tilo i o se whae o i talo o tangata. A le te tulia le ato le tae ao le nei o e fuafua e te malanga. O e fuafua i le ngā luenga i se mea e i tae. Pe e se mea o e le fia i a te ai. Hallelujah. Aua tau te whemisa i le ala. Wani o mawhauwhaunga e mawhauwhaua i lo uso whainga luenga, po o lo uso i tonu o le ekalesia o manu anu ai. Hallelujah, o le mana onga aua tātou te whemisai a o tātou lunga o le sāwalinga. E mamao le ala. E inga o le whatotua. E mamao le ala. Aia. Tātou ulima i le whealwhani whamaia sua i lo outou e le lalolangi o so o moni outou. Pe a outou whealwhani. It means love each other. E ta tauna lofa le tasi i le tasi. Maua le whapale o le fina ngalo moni leo keriso. Ina ia abea oe matangata e whaatupu ai le winga o le file mu. Le winga o le alofa. Le winga o le ono saipa ia lea na ave ai oe na ave ai aue ke riso i lunga o le sātaulo. Hallelujah, na tui ai o na ao i whao le pale tui i lo na ao. Le tau i lo na i tū. Wa manu anua le alo o le atua. Ona o au le tangata ngasala. O lona fina ngalo lea. Hallelujah. Aua tātou te whemisa i lunga le ala, ao tātou iai sāwalinga i nei vai taua, ao tātou iai. Hallelujah. Se mea lati ngai fua le loto le istangata. Hallelujah. A o iai lana lava e kāle sia fia. Mataulia fo iai mea wha oso wha i mai listei. Ia oso wha i mai a lai ua e wha longa le whia awala nei tai au. Aua tau te whemisa i lunga le ala. Olo tala noa tala tuspa ia iuso Iosefa. Sili a te i tātou. Olo tātou i lunga le ala i ti ute ma whe au es o le aso. Hallelujah. E au na tātou whaalonga i le tawhe mai o le nganga pa ia e whainu mia o e whainu mia au e whawhanga ia te au. E whawhanga ia te oe. Ina ia tā malo losi i lunga le ala. Ia le ngalei o le atua. Ia le pa ia le atua ia te o ele ainga o le whatoto. Wa o le awali ia. Ia le ali. Le angana ave ia le tala whamaloso o le upule nā le atua. O le winga nā le whe awa le atua to umumuso ai le uso. Awa tau te wheme sa i lungo le ala. E ui ala ina tau tala atu le se o oe ale nana i tupulu. Aia. Sava vali ngungu, sava vali fia. Hallelujah. A ai lunga le ala whatau nuu le lato whainga malanga te ilo lato tamale vai mai. Hallelujah. O toi fo ia tu male atali. Hallelujah. Praise God. Ni ia leli.
Saul ta mafusi le atali I fetu ala me o ala kariota o feko ke mai ingi mea. Ta ma olo ola lo watali I o Yosefa. O ia lea o le taitai o le ko vana o le malo ai kupito. Ua te I le ta maloa. Ua te I le ta maloa. Oi ola mai e alo uatali. Le ua mato ua mai e tā pena atu tātou te o atu te lua feilo ai kupito. Ia e wha malosi awane e nofo e tātou o atu. Hallelujah. E tele taimi e to toi o leonge, ma vai leonge ia ua e to e sau I nei pia e fia. Hallelujah. Awa uiola utau nu wale ni usila o tele to e foi mai ni usila o utau nu wale Australia o le mena ufana wai. O te tau nuu loi Amerika pia e sole na wa malalang pia e tau nuu I ai kupito e makau kia nuu. A ole fale la e no foi lo watali na mato momoe aian. Il mato malanga. Oka na mato utali sua fatasi ai ma Yosefa. Oka se tangata ina anga lelei. Ioe, lewa mafau ta malo le anga o tala uma ia sa. Ho le taimi o le miti a Yosefa. Aleluia, le miti a Yosefa. O le whaamatala Yosefa na miti uma. Ai manga nguo na usofa. Mai, alo, e fia pako. Mare kaukala I tiki. Alo, nge manga o e la kolong ka mai ifa ku ake ia ifa kolong ki ngā. Ai, ia kako. O le vai I mea ua onge le mafau ka mai kile. Longa winga ese le melea. Ioi. Nge ko inga anu ke usau fai fuare ofu ia winga ia ko inga fai mai o nei tala umana tautatala ai fa mai a o Yosef a o Jakopo sa ia teu ia tala uma I lona loto so a ko le foi upulea de uma le tolu fitu tolus fitu e va longo tala imiti ia fa tala o miti e whaamatala a. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Le I hallelujah ua hika le awali. Ai whamai ale toi ina ua teu ia mea uma I lona loto. Hallelujah, hallelujah. Mai tala tuspai o le oma o waru al fa matala ngole misi waika o ngauso. Se ma watu I tolso malfito a wo le tonu fa upule ia ile fa tauna. Fa mai a o Jakopo wa ia teu ia mea uma I lona loto. Hallelujah. Lea. Ua matau au na uso ia te ia. A o lona tama ua ia ta ofi ia upu. Mataulia upu ia felafo inga le awali ile miti le a. Le teua. Le ua fo I mai le awali ia. A le ua toi fa fo I mai le anganga pa ia le miti le loto le lato utama. Fa I mai le toi ina. O te fia wa ailo uatali. Ale tala le fa malosi ai tātou tai aone. O mai o. Aua tau te femisa I lunga le ala. O le lei. Ta watu le tātou ta mea umalawa. Ma le manuia wa au mai ele atua na o mua mai I nei. Fa aola ele tātou a inga. E te ele tau sanga ia to toe 5 tau sanga le ongi. O e fa ai o le tele o tau taimi le na. Toe 5 tau sanga wa 2 tau sanga wa uma. Toe 5 tau sanga le to toe o le ongi. Ai fa ilo uta mai sau. Ma te no nofo I nei. E vatu e farao mea le lei moia. Le anga le ute fai mea le lei ia farao. Talofa tanu wasa family. Talofa ta funa ile nei tae au. Family atu le atua. O te avatu, hallelujah, le leo ai kupito, praise God.
me le lei ua mauai ai kopito, se I ai mainu ai lo utama e maise o utina, ma o toua uso fa pele pele ai o mai e o aua tau te misa I lunga le ala le ainga le whātotoa le nei tai au. Tō furu tangata malo na ala o whaasanga iai. Iai foi wa e maua foi lau whaalongu ni tala mai fea, ni tala mai fea, ni tala mai fea, ni tala mai fea. Ile telefoni moso oi fela ua. Aua tau te femi sa I lunga le ala langa leu e whaalongu le upua le atua. O oe te amataina. O au o te amataina. O ta ua ta te amataina le lenga I lunga le ala. Tau tua nama oe le upua le atua aua ne ima umau. Hallelujah. Aua ne ima umaua penina uli o le tala le a keriso. Hallelujah. Na fai I tangata ese. Hallelujah po le fafine. Na alu atu na te fia maua se mea mai a Yesu o le fine kanana. Ai fa mai Yesu ele ma umaua penina I uli. Hallelujah. Praise God. Wata ue Yesu tangata ese. Hallelujah. O uli. I ia le atua. Aya ta'u o le maile ta'u wa o le maile. Aya e lo po fe alu anga ia lo maile po fe me tātou te tutu ia fai I tātou matangata loto maulalo atin amawalalo tātou loto. I tala e tu ina mai e tangata I le ata I tātou a o tātou I lunga le ala. Le anga le o tātou whaalongo I le fionga pa ia le atua I le neitai au. Ia o tou fe alofani aua tou te femi sa I lunga le ala. Ua te kini misa talofa vi ia leli. Hallelujah. Ofa kesi leo talofa vi ia leli. O tau te misa a. Ua tau te misa a ni me o ti ngā o whaafatu off. Sa whai mail te ngata nafi po ana po tala fo isa e whaalonga I lunga. Hallelujah. Anu oli fai oe mataitai ona o ta whaalonga wa o whaalonga ma ta whaalonga le upua le atua. O ta ua e taita ia le nei tai au. Hallelujah. I le fetu ta imatangi o le upua le atua ua fola ina wha malosi mai eile anganga pa ia te itatou ave esen ti ngā. Ave esen mena tutupu sa tatou mafofoi o oe anga e whamai e kongi kama ina o oe anga whamai fasioki o oe anga whamai e ea ungo whai au ka ofi o tau e misa ava pena lo wa inga ta ofi ele o toi mo mia. Hallelujah. Le ua fofola le upua le atua. Hallelujah. Au mai moa ua watu mo oe. Au watu, au mai. O le upua le atua. Ata whaalongo male manino le upua le atua. Le ato le upua le atua. Le ua whaima iei le atali o le atua. Au le misa. O whaale le toi ina. Hallelujah. Fearo fani. Hallelujah. O aisi tangata o tau whai e whaoso mai. Hallelujah. Le lefe alofani ma le misa. Hallelujah. Tui le ono sai. Tui le ono sai pa ia o keriso. O keriso lava. O le ala fua ma le ala atu. O ia o le upu fola. O ia o le upu li utino tangata le atua. Ua whaatino mea uma ina ia taba. Ai o ufonga ma umata. Ile mata utia o le alofa tu noa o le atua. Mo oe, mo au. Mo I tātou uma. Ina ia tātou saufa ngā I le langi ma le ola e whaawau. Ua whaatali mo I tātou. Manu ia lau tai au. Anga le leile ali I mo oilu ma le ala. Aua tau te whemisa. Hallelujah. To e talo ia te oe. E ala le taita inga le nganga pa ia. Aua tātou te whemisa I lunga le ala. Mi ia le ina ia tau mātanga o fia le wha moe o le tātou whai ngā malanga. Hallelujah. O a fo into tu ngā wani mea uma ia o tau whealo whani. E pei ona oua lofa atu ia te o tau. Ta mā whamnuia lau whanau mātou whalongolongo I lau si ufonga whetalai mai. Aua mātou te whemisa e lunga le ala. To te leo mātou ainga fuafua po kalame mo nei aso e anga I mai. Ai le ngata fo ileo le au whai ngā luenga I lunga o lātou ngā luenga. Lo ua inga anga I ato ai whaaftai lau upu wa mai mātou teu I o mātou loto ne I o mātou wanga sara le mātou le whaatino ina o lau wa fionga.
ai mātou te iloa o le ata leo nei tae au iei misa iei whainga tā aia ua au mai lau upu ua matua manu ua lia ngā ruenga whaasala veia leo lo leanga iei lo file mu Yehova salo mai lunga o lou a inga whainga ruenga leanga iatu inga ruenga o nisi foi wataliu mai sa whainga ruenga le poana po lau whanau male nei e kale sia vala au ia te oe ulu matawhala au whamuna ngai umea umai lowi inga le atua le tamā le atua le alo le atua le nganga pa ia ona o Yesu amen amen amen. To God be the glory forever and ever. Tars fulmalelua tato felo ai la tato polo kalame ai mainu he mamao le ala ona o Yesu amen amen.